Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. What's up, Kira TV family? Welcome back to the channel. Good evening, good evening. It's evening now. So, we are here to explain and tell unu we have a good, very good, good, great news. We are gonna explain the reason why we haven't been posting. No, why she haven't Why unu haven't been seeing movie over Kira TV anymore? Because I've been posting over by Tuga TV. I don't know if most a unu realize, but we been a do some likkle work and stuff over there. But over here, no work hasn't been putting in over here. So she just come, the both of us come fi explain the reason why. Most a unu probably know or nuh get a preview a it pon the last movie weh mi post pon Tuga TV. Mi and unu deh a text inna comment section, but we never reply as yet because we did waan come up front and tell unu face to face. Yuh understand? And talk to unu what's been going on. Yuh understand? So, the first thing weh we a go jump on is she is pregnant. We are. It's we are. She is pregnant. We're pregnant, guys. Yes. Yes, we are. So, first time. That's the reason why she haven't been posting over here, and we come fi talk to unu and tell unu our experience, what was the reaction when we find out, et cetera. So, my reaction was when the first time mi find out, because, so if it happen a whole month, we didn't know a whole month. Yeah. So the whole month, first, for the whole first month of our pregnancy, we nuh have a clue. The whole first month of pregnancy, none a the both a we didn't know. During that period of time, she did a feel pain in her back. Did a feel some pain in her back. And she did think a gas. So, bear in mind, did mi never know, but she did tell mi seh mi did fi thump her back. Some a the night dem mi did a thump her back, 'cause she seh, "Babe, thump yuh side a mi back, thump yuh side a mi back fi mi." So, mi did a do that, mi never know seh she pregnant, mi never did suppose to do that in the first place, 'cause she did pregnant. So, for one whole month of pregnancy, I didn't know. That same month now, I was leaving to go do some work. So I didn't know that she was pregnant. And I was leaving to go do some work, and likkle bit, she miss her period. Yuh understand? So she can tell yuh all a dem something. Mi nuh remember that part. Yeah, guys, so the month finally finish and we a expect to see menstrual, right? What we a look out fi, right? So, one day pass, two day pass, until we wait until the other month. Wait, first we took one pregnancy test, but it come back negative because it was too early. Yuh see the HCG, I thought? Yeah, it was too early, so we never, we get back negative test. So, period nuh come and we still a look, it never come and we still a look fi it same way. Then when the other month come now, and we do the second one, we find out. And we go a doctor and he wasn't here, so him did haffi hear over phone, video call, and him see it. And this we get a cut because it did hot. So, my place hot, yuh know. Mi don't know why this summer a go hot so, but it's getting hotter and hotter. Heat a kill, 12 o'clock in the night. So, let's get straight back to the point. So, I wasn't here with her, so I had to heard. Mi did haffi hear over the phone. And that a never did a good feeling because it woulda great fi mi deh here, deh here with her and, yuh know, enjoy the moment with her. So mi never did deh here, and that really mess with mi a likkle bit, but not fully, but strong. We get over it. So, that part deh, through the whole, say for instance, the first three day, Di first 3 day when mi find out, it's like, mi a seh, "Really? It's really a happen now?" Mi a seh, "Jah know." But mi seh, that's why mi seh, "Jah know." But mi seh, "Yo, wi haffi tek on da road deh still, 'cause that was a possibility, yuh know? 'Cause just, wi haffi do wah wi a do, wi a youth, wi a working youth, and a like seh wi lazy, seh, yo, pickney a go hungry, or dis or dat a go happen, but wi haffi work, yuh understand? So, wi just seh, yo, wi a tek on di road, yuh understand?" Nothing bout dash and dem ting deh never forward inna my mind. My mind just seh, "Yo, tek on di road," and dat haffi happen, yuh understand? Because at di end a di day, yuh cyaan dash weh yuh youth, because God can bless yuh wid one, and di one weh yuh go dash weh, yuh cyaan have no more. So it nuh mek sense. All di people dem out deh weh a dash weh dem youth, don't do dat. Cut off a dat, yuh understand? Youth dem fi grow and perish. So, dat wi deh pon right now. So, di journey kinda a go good so far. Alright, so 2 weeks later. Alright, guys, so unu hear fi him side a story when him just find out. Time fi hear my reaction. I was scared. Mi nuh know why. Nobody never deh inna di house when mi a do it. Him never deh. Mi did expect seh it a go be when mi woulda find dis out, him woulda deh by mi side, yuh know, when time test a do and whatever. So mi did kinda scared. As mi do it, mi video call him, and his face reaction was everything. Like, a never wah mi expect. It was everything. Like, him did more, him did happy, but mi did just feel so scared 'cause mi did wish him did deh and whatever. But mi did happy at di same time, scared and happy, because yuh know di world weh wi live inna, a scared world, yuh know. And fi yuh a go bring up one girl or one bwoy inna dis a world, a hard something fi do. So, a dat alone did, nothing else nuh deh pon mi mind, just di way weh mi haffi go grow my child inna. So, yeah, that was my reaction. Wi a move on to di next chapter. Now, couple weeks after now, she start sick out. She start vomit and everything, and she a text mi and seh, "Mi a vomit, mi nuh feel good, mi a vomit, mi nah keep down no food, dis and dat." Mi never deh here, none at all. Mi did down a one place a work, try put in some money, 'cause yuh know seh she pregnant, so mi haffi work. So mi did a do dat, so mi never get di time fi come up here. Mi did shoulda mek time fi come here, but mi never get di time. And mi never have no funds to dat fi come back at di time. So mi just did haffi work until mi get pay, mi come back up. So she a vomit and she nah keep down no food, and every time mi feel bad, mi seh she sick, yuh know. And mi nuh did deh, mi nuh did deh fi tek care, mi nuh did deh fi do nothing, mi nuh did deh fi mek some tea fi her, mi nuh did deh fi do nothing, mi nuh did deh fi go a doctor, mi nuh did deh fi go her first ultrasound or whatever, mi nuh did deh, none a dat. So, mi did feel bad inna miself fi di whole entire time. Mi feel bad inna miself and it did a bother mi, yuh know what I mean? So, sometime, like, mi nah seh mi cry, yuh know, but some a di time, like, mi really a in depth a think bout it and eye water waan come a mi eye, but yuh know wi a youth and hold fi firm, yuh know what I mean? So, wi stay steady, and wi just seh, yo, part a di journey, yuh know, wi just need fi just mek couple correction and stay seh, yo, life, yuh know. Yuh understand? Wi just need fi tek care, wi need fi tek care. Action come wid consequences. Yuh understand? So, wi just haffi deal wid di consequence right now. And wi just haffi prepare fi receive dis blessing from Father God weh him a give wi. Yuh understand? Because dis weh happen change mi whole mindset. Woulda come like mi mindset deh a level one, and from mi hear bout di pregnancy, mi mindset go like a level 10. It just a go up, it just a go up, because mi a pray bigger things. Mi nah pray fi go, yo, get a money and mi a go a party. Even though Mi never go a party, mi nuh even like a party person. Mi more antisocial. Mi only go out wid people weh mi know, like, go out one and few time, but mi nuh really touch road like dat. Mi inna house, mi deh yah fi all a whole year. Lock up, nobody nuh know. Mi just want something fi eat. Yuh understand? So, it just boost up mi mind, mi mentality. It just boost it up more and mek mi start think positive. Even though mi did a think positive before, it mek mi start think more positive things just a come in. And it just mek mi feel like seh, yo, yuh need fi go do dis fi get dat, yuh know. Cause dat deh pon di way forward, yuh know. So, yuh need fi put certain things and certain things in place and do weh yuh need fi do. Yuh understand? From dat happen, just change mi whole mindset, yuh understand? Dat a fi mi change mi whole mindset wid everything. So, babe, like, how yuh experience, how was yuh experience wid di morning sickness when mi never deh here? And a yuh alone, and fi go vomit, yuh a vomit, yuh nah keep down no food, none at all, no, no. How it go? Well, it did terrible. Honestly, guys, it do mi bad. It was terrible, cause a right after we find out everything start happen. Nausea, feel bad, lightheaded, dizziness, everything. Mi nuh used to nothing weh a gwaan. Mi nuh know bout nothing weh a gwaan. So it get mi scared. We haffi a go back and forth, doctor, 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 doctor. Cause mi nah keep down nothing, and mi mother haffi a seh, "Things haffi a stay down, yuh know, yuh cyaan keep up like this." So we haffi a go from doctor to doctor. Buy dis a medication, yuh buy dat a medication. Hospital, vomiting gwaan, till mi haffi reach a hospital, cause mi get dehydrated, mi haffi get drip. So it did do mi very, very bad. So, unu Mi did deh yah fi di part, we come back up when we go hospital, cause she did dehydrated, she nah keep down no food, none at all. It was a Sunday, and we go up di hospital. She get drip and something. We did deh till like morning. We did deh long, just mi and her, mi did deh wid her right through. Yuh understand? So, mi never, it woulda bad if mi miss out pon dat. It woulda bad. So, all a dat gwaan and gwaan, and we deh yah fi give thanks to life, seh, yo, nothing nuh happen. Everything alright wid di baby and everything, so. And unu can look forward for a gender reveal video, and, yuh know, all a dat can deh inna di process. So, dat a gwaan why she never been posting any video. Yuh understand? So, yuh have anything else yuh waan talk to dem bout, babe? Well, we just glad we get fi come tell everybody what happen now. Di reason why we never did a post, why yuh nah see nothing over Kira TV. I was really sick and unable fi shoot, film or act. So that's why I never did a see nothing. So, unu know wah a gwaan now. We'll keep unu update. We still don't know certain things yet, like gender and so and so. So, meanwhile, we a go on di way to we journey, we bring unu wid we and do likkle video and so. Anything what we can do. Like, when unu probably see a likkle clip a di, when we did deh a hospital, he was there at the time, as he said. So, unu will see one clip of dat, cause we did have one likkle clip of dat. Yeah, unu see a likkle clip pon di screen, maybe, mi nuh know yet. So. So, done, right? Yuh nuh have nothing else, like, wah yuh expect? Yuh expect boy or girl? What? Team girl all the way. Team girl. I know a woman has always want. Well, mi prefer fi mi, anything God give mi, mi accept it. As long as it live and healthy and good, everything alright, nothing nuh go wrong. Mi accept everything. Long as God gi, a God a gi mi blessing, so wah mi haffi do? Just accept it. Anything God give mi, mi accept. Understand? So, mi nuh really have a specific seh, yo, mi a go fi di boy, mi a go fi di girl. Mi nuh have a specific one. She want di girl, God help her mek she get di girl. But anything come my way, weh God give mi, tek it. Boy or girl, it's a blessing. I will just haffi receive it perfectly. Yuh understand? So, wi deh here, wi a work through everything. Wi pray more. From wi find out, at di time di prayer up more and more and more every day. So wi a ask fi unu help. Everybody, unu just pray for us. Pray for di baby and pray that everything alright, yuh know, healthy baby, girl, everything alright. So that's all wi have fi seh. And just like, share and subscribe because wi out. Remember seh wi out. And remember seh some mad movie, some crazy and nice movie. Wi a work pon a Christian movie fi Toga TV. So unu just stay tuned over deh. Mi a try mi best, mi a go try mi best to see if mi can mek a movie drop over Kira TV over here so, fi gwaan occupy unu eye, because it's been a long while and been a repost couple things over here inna di last few months, so waan gi unu something fresh over here so, something fresh. So, sorry, sorry for that. So unu just stay tuned, like, share and subscribe and drop a comment and wi out here, yuh know. So, Alright, so see unu inna di next episode, or wi nuh know weh wi a talk bout next, so see unu later. Say what you wanna